Pues como veis, yo he cogido la que pone aquí 265, no es la más grande, pero casi. Pues yo prefiero que sobre, que no que falte, que luego te compres una medida muy justa, como me ha pasado a veces con la funda de un coche, y no puedas, no, y, no, y, no te, y te estire demasiado o no llegue a todos los sitios. La bolsa viene con un forro aluminizado, pero la funda no, la funda es negra por ambos lados. Y viene con la cinta reflectante. Voy a probarlo en la moto mía, que es una 7,5 Suzuki. Y como es una moto larga, la he pedido grande. Ahora os lo enseño. Podéis ver la funda. Yo tengo la moto aquí ya preparada para ponerlo. Subo un poquito más esto para que se vea. Y si os tomáis como referencia, estas dos ranuras delanteras vienen justo delante de la rueda delantera. Y estas letras van justo en el morro de la moto. Decir que tiene también las mismas anillas en la rueda trasera, por si queremos ponerle el candado en la de atrás o la de adelante. Y un detalle que me ha gustado mucho, que la anterior funda mía no tenía, es que viene con tres cintas para atar por debajo, una delante, otra detrás y una en el centro. Muy bueno, muy buen detalle. Así, por mucho viento que haga, no, aunque se destape parcialmente, nunca se os va a volar del todo y no perderéis la funda. Y ya podéis ver el tamaño que sobra. A ver si la centro bien. La rueda delantera aquí. Ya podéis ver que de tamaño sobra. Y he hecho bien en pedir la grande, porque yo sé que estas motos largas, como lleves una maleta o lleves una maleta en la parte trasera, o te puedes quedar corto muy, muy fácilmente. Pero ya podéis ver que el tamaño es suficiente para una moto, una 7,5 grande, larga, que hace más de, que hace unos 2,20 de largo. El único detalle, para mi gusto, es que para mí el color ideal para dejarla en exterior es como la funda del coche aquel, en color gris plata, porque siempre va a rechazar más la luz solar que el color negro. Esto va a ser un horno si lo dejas al sol en verano. Aunque bueno, yo le he pedido más que nada pensando para dejar la moto por las noches en un cobertizo que tengo aquí, que lo dejo aquí en verano por las noches. Vale, espero que os haya sido útil. Un saludo.